السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Puji dan syukur bagi شكر Subhanahu الله سبحانه وتعالى سَرَتَ السلام ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ahli keluarga baginda para sahabat dan pengikutnya yang setia di atas agama dan sunnahnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah pada pagi ini dapat kita kembali bertemu dalam siri membaca perkara-perkara yang meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dah bincang sebelum daripada ini dalam beberapa pertemuan Masih lagi dari, dari poin yang pertama iaitulah antara perkara Yang meningkatkan keimanan kita kepada Allah ialah menuntut ilmu Dalam cara menuntut ilmu kita sudah bahaskan ilmu tentang Allah Ilmu tentang sunnah dan ilmu tentang uh, merenungi keindahan-keindahan Islam Dan hari ini kita akan sambung satu lagi iaitulah membaca perjalanan hidup salafus salih membaca perjalanan hidup para salafus salih hai sesungguhnya para salaf para salaf iaitu tiga generasi pertama dari umat ini para sahabat orang-orang yang mengikutinya dengan baik iaitu tabiin dan orang-orang yang pertama di dalam Islam, orang-orang yang pertama dalam Islam adalah sebaik-baik Qurun, sebaik-baik generasi. Mereka adalah pembela Islam yang memberikan petunjuk kepada seluruh manusia. Mereka adalah singa-singa Allah dalam peperangan dan orang-orang yang menyaksikan peristiwa-peristiwa besar. Mereka adalah pembawa agama ini Dan yang mengantarkan kepada orang yang ada setelahnya Mereka adalah orang yang paling kuat keimanan Paling dalam keilmuan Paling baik hati Paling bersih jiwanya Itu generasi para sahabat dulu, eh? Kerana mereka ini adalah generasi yang terpilih Allah Subhanahu wa taala pasti memilih para sahabat menjadi penyambung kepada risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana secara pasti apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah wafat, siapakah yang akan menyambung tugas Nabi? Pastinya orang yang hidup bersama dengan Nabi. Justru Allah Subhanahu wa taala telah memilih dari kalangan hamba-Nya yang sekalian ini yang terbaik dari mereka dihidupkan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka lah generasi yang terbaik dan mereka inilah yang bertugas membawa agama Allah kepada selain mereka. Jadi kalau kita menghayati kehidupan mereka kita akan dapati gimana mereka ini adalah generasi yang sangat-sangat istimewa. Khususnya para sahabat Nabi. Yang telah diberikan keistimewaan oleh Allah dengan melihat nah, Nabi. Ini keistimewaan yang tidak tertanding. Iaitu keistimewaan melihat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan melihat kepada nabi secara sedar secara nyata akan memberikan seseorang itu kemuliaan menjadi sah sahabat kalau mereka hidup pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi enggak diberi kesempatan oleh Allah azza wajalla melihat kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka enggak bisa mendapatkan kelebihan sebagai sahabat. Sahabat ini mesti melihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa yang melihat kepada Nabi walaupun waktu itu mereka masih kecil. Mereka masih kecil, mereka enggak ingat apa-apa tetapi pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah dikenali sebagai sahabat. Dan Allah pasti kok memilih orang-orang sebegini. Kalau kita nanyakan kenapa kita ni dihidupkan zaman ini? Kita enggak pilih kan untuk dilahirkan pada tahun 80-an, 70-an, 60-an. Kita enggak minta. Tapi Allah yang lahirkan kita. Nah, sebagaimana Allah memilih kita untuk melahirkan kita pada tahun 70-an, 60-an atau 50-an atau 80-an, begitulah Allah telah memilih generasi-generasi sebelumnya kita ini kan waktu mau lahir ke dunia itu lagi ngantri. Siapa yang duluan, siapa yang kemudian. Siapa yang tentukan lahirnya dahulu dan kemudian? Itu susunannya dari Allah Subhanahu wa taala. Kita punya abang, kita punya adik. Siapa yang tentukan antrian itu? Kita yang pilih. Kok aku duluan, kamu nanti? Enggak, Allah yang tentukan. Abang kita yang pertama, kita mungkin yang kedua, adik kita lagi yang seterusnya. Susunan itu telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu juga keberadaan para sahabat. Keberadaan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka itu juga dipilih oleh Allah untuk dilahirkan sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diberikan kesempatan untuk melihat Nabi. Justru di saat Allah memilih, Allah telah memilih generasi hati-hati yang terbaik dari kalangan umat. Kita tidak bakalan ketemu orang yang hatinya seperti Abu Bakar As-Siddiq di zaman ini. Karena kerana seandainya ada yang seperti hatinya Abu Bakar di zaman ini, pasti dia tidak lahir di zaman ini. Pasti dia lahir di zaman para sahabat. Kerana Allah telah memilih kita nak bakalan ketemu orang yang hatinya seperti Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kerana apa? Kerana kalau orang sebegitu ada di zaman ini, pasti enggak lahir dia di zaman ini. Lahir dia zaman para sahabat. Kerana Allah telah mengenali hati-hati orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru kita katakan sekali lagi, apabila kita mengenali generasi sahabat, kita akan mendapati mereka orang-orang yang sangat teguh keimanannya kepada Allah. Pernah kita baca dalam tafsir seorang sahabat yang namanya Abdullah bin Hudzafah radhiyallahu anhu. Abdullah bin Hudzafah radhiyallahu anhu yang tertawan oleh tentera Rom ditangkap. Sewaktu ditangkap oleh tentera Rom, dia dipaksa untuk masuk Kristian untuk memeluk Kristen. Kalau enggak kamu dibunuh. Dia enggak mau mempertahankan dia, mempertahankan agamanya. Lalu dipaksa oleh sang raja. Enggak mau dia. Akhirnya sang raja itu mendatangkan satu periuk yang besar. Diletakkan minyak, dinyalakan api. Didatangkan tawanan-tawanan Islam yang lain dipaksa mereka ini masuk Kristian. Di saat mereka enggak mau masuk Kristian, dicampakkan dalam periuk besar itu dan akhirnya mati. Mati. Yang tinggal di saat masuk dalam api itu, kemudian yang tinggal adalah tulang-tulang mereka. Mati di digoreng gitu. Menakutkan. Kita kalau Islam enggak ada yang lakukan begitu pada orang yang kafir. Tapi orang kafir bisa saja melakukan begitu terhadap orang Islam. Dipaksa seorang demi seorang, akhirnya Abdullah bin Hudzafah nangis. Dikabarkan kepada sang raja, itu orang sudah nangis dia takut. Dibawa Abdullah bin Hudzafah kepada Kaisar, Kaisar Rom. "Gimana kamu sekarang sudah mau masuk Kristen?" Dibilang enggak mau. "Justru kenapa kamu nangis?" Kenapa kamu nangis? Aku menangis kerana aku memikirkan aku cuma satu ada satu hat satu nyawa. Satunya nyawa. Kalaulah aku miliki banyak nyawa, nase saya aku akan hilang nyawa-nyawa itu berkali kerana berkali-kali syahid kerana Allah. Aku punya satu nyawa lalu aku menangisi kerana kurangnya pahala syahid. Kalau aku punya seratus nyawa, seratus kali mati syahid, itu Masya Allah. Kaisar lagi kaget dia. Gimana orang ini? Seterusnya dihantarkan arak, diberikan arak, diberikan daging khinzir. Kerana kan di waktu itu sudah dia darurat. Kerana mempertahankan agamanya, waktu sudah kelaparan dia dibilang, aku enggak akan makan ini. Walaupun keadaan darurat, kerana di saat ini dia perlu mempertahankan agamanya. Akhirnya sang raja mengaku kalah dia. Diminta dengan Hudzafa gini, aku punya permintaan terakhir. Kalau kamu boleh mencium kepalaku, aku bebaskan kamu. Sang raja itu enggak dia mengaku kalah tapi enggak mau jatuh dia. Kamu cium kepalaku dan saya aku bebaskan kamu. Kata Abdullah bin Hudzafa, kalau aku cium kepala kamu bukan hanya aku kamu bebaskan. Kamu harus bebaskan semua tawaran Islam, tawanan Islam. Sang raja itu setuju dia. Abdullah bin Hudzafa lalu mengucup kepala sang raja, akhirnya bebas seluruh tawanan Islam dan mereka kembali ke Madinah. Kata Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu di saat rombongan ini sampai ke Madinah menjadi hak setiap orang untuk mencium kepalanya Abdullah bin Hudzafa dan aku kata Umar memulakan dengan diriku. Itu keimanan para sahabat mereka. Walau di saat kematian itu sudah hampir di depan mata, mereka masih kuat iman mereka. Bilal bin Rabah, semua kita tahu kisahnya. Diseksa di padang pasir, dipakaikan baju besi, diletakkan batu di atas dadanya. Tapi imannya gimana? Tetap saja ahadun ahad, ahadun ahad. Mempertahankan agamanya, Khabbab ibn al-Arat Seorang sahabat Nabi juga Khabbab ibn al-Arat Mempertahankan agama Walau diletakkan besi yang panas di belakangnya Khabbab ibn al-Arat itu kerjanya tukang besi Dia hamba milik seorang wanita Arab di Mekah Punya satu apa perusahaan besi Di saat ketahuan dia masuk Islam Datang dari keluarga ataupun pengikut tuannya itu paksa Khabbab Ibn Al-Arad kembali kepada agama syirik. Gak mau dia. Nah, waktu di perusahaan besi itu ada besi-besi yang dipanaskan untuk dibikin produk besi. Diambil besi panas itu diletak di belakang Khabbab Ibn Al-Arad. Terbakar belakangnya. Hangus. Tapi dia masih kental imannya kerana Allah. Di mana kisah-kisah ini enggak bisa memberi inspirasi kepada kita. Pasti di saat seorang itu mempelajari sirah kisah perjalanan generasi para sahabat bertambah keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita cuma baru digigit semut udah saya ngaku kalah. Padahal baru digigit semut kan? Kita di zaman ini orang sudah enggak tahan keimanannya. Tapi kalau dia mempelajari sirah-sirah orang generasi sahabat, mereka akan dapati betapa keimanan mereka itu sangat man mantap. Baik. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kurnia dengan bisa memandangnya, yakni memandang nah, Nabi. Kita juga menginginkan nikmat tersebut. Tapi Allah Azza wa Jalla tidak mengizinkan kita secara sedar. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita peluang melihat baginda di dunia lewat mimpi ataupun yang terakhir itulah peluang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga firdaus yang tertinggi nanti insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala telah pun memuliakan mereka dengan mendengarkan suaranya, merasa betah dengan mendengarkan pembicaraannya sehingga mereka mengambil agama ini darinya dengan masih segar. Ini nikmat. Bicara kalau kita sekarang oh cuma Pak Ustaz saya dengar. Kan? Tapi kalau para sahabat yang ngajar mereka gini ini siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajahnya yang paling mulia dengan suaranya yang mulia dengan kepetahan bicaranya yang indah. Yang mengajarkan mereka itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang terkadang waktu sedang mengajar tiba-tiba langsung wahyu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau mereka punya masalah ditanya terhadap Rasulullah SAW Ya Rasulullah gimana ini soalan kan? Apa jawapannya? Rasulullah itu sebentar datang wahyu dari Allah. Jibril khabarkan gini jawapannya. Itu kan kenikmatan. Kita kalau punya masalah nanya ustaz, ustaz gimana gini gini gini. Ustaz lagi nanti dulu saya harus rujuk, rujuk dulu. Ya kan? Ya. Tapi Mungkin di situ ada dua pandangan, ada tiga pandangan. Kan kita itu terlalu banyak sudah pandangannya. Zaman para sahabat, itu Masya Allah. Mereka punya masalah, yang ditanya itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Rasulullah enggak bisa menjawab, enggak ada jawabannya, itu nanti dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu, waktu selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar sama Umar itu lagi bicara sama mereka. Ayo kita ke rumahnya Ummu Aiman. Ummu Aiman itu kan ibu angkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka pergi ke rumah Ummu Aiman untuk menziarahi. Sampai di rumah Ummu Aiman lalu menangis dia. Dilihat didapati Ummu Aiman itu lagi nak, lagi nangis. Lalu Abu Bakar dan Umar bertanyakan kepada Ummu Aiman, Bukankah kamu tahu apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia bilang umur aiman aku aku sudah tahu kalau apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik lebih pantas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi aku yang aku tangisi kita ini, karena apa? Apabila wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah terputus wah wahyu. Kalau Rasulullah masih ada yang menjawab permasalahan kita itu Allah langsung. Kalau Rasulullah enggak tahu jawabannya, Allah turunkan wahyu. Itu kenikmatan. Sekarang Rasulullah sudah enggak ada. Yang aku tangisi keadaan kita kerana terputusnya kita dengan wah, wahyu. Itu kemuliaan para sahabat. Kalau gitu Ummu Aiman, padahal mereka baru saja berpisah dengan wahyu, gimana kita? Lagi kita dengan Rasulullah itu ribuan tahun sudah terpisah. Tetapi alhamdulillah yang kekal bersama kita adalah hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu orang yang senantiasa berdamping, menyibukkan diri membacakan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu seakan-akan dia mendengar bicara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada waktu, ada peluang untuk kita mempelajari hadis gabung aja. Kenapa? apa? Kerana seakan-akan majlis itu adalah majlis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, sambung. Ya, mereka mengambil agama ini dengan masih segar dari Rasulullah, langsung dari Rasulul Rasulullah. Kalau kita kan harus nanya dulu sanatnya gimana. Ini sanatnya ada hadis yang sahih, hadis yang hasan, hadis yang daif. Kalau sahih, oh itu alhamdulillah kita terima. Kalau hasan masih boleh diterima. Tapi kalau daif itu kan enggak diterima. Cuma beramal dengannya itu adalah pandangan di kalangan ulama memberikan bagaimana caranya beramal dengan hadis daif mesti disokong dengan asas-asas yang kuat yang lain tidak berkaitan dengan bab akidah dan seumpama dengannya. Tapi kalau para sahabat mereka enggak perlu nanya. Ini apa sahih atau dhaif? Enggak perlu nanya. Kenapa? Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibilang oleh Abdullah bin Mubarak, kami dulu enggak nanya, sanad ini enggak enggak perlu nanya. Dari mana kamu ambil hadis? Enggak perlu nanya. Pernah zaman sahabat itu semuanya mereka enggak berdusta, enggak bohong, langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa yang sudah lama wakatil fitnah, apabila sudah berlaku fitnah itu pembunuhan Uthman radhiyallahu anhu dan tabiin tabiin yang ada ada yang baik ada yang enggak. Akhirnya mereka terpaksa bertanya kan sana dari mana kamu ambil agamamu, dari mana kamu ambil hadis ini. Kerana ada yang berani berdusta terhadap Nabi saw. Tapi kalau generasi sahabat, enggak perlu mereka itu semuanya udul as-sahabah kulluhum udul para sahabat semuanya baik kalau orang itu ketahuan dia ini sahabat nabi enggak perlu nanya ini sahabat yang baik atau enggak baik ini sahabat ini adil ataupun enggak adil enggak perlu nanya apabila seorang itu sahabat itu pasti baik karena Allah Subhanahu wa taala telah menjaminkan dalam Al-Qur'an wa kullan wa'ada Allahul husna Dia Allah Taala la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ula'ika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatal wa kullan wa'ada Allahul husna Tidak sama di sisi Allah orang yang infak sebelum pembukaan kota Mekah dan orang yang berperang berjihad sebelum pembukaan kota Mekah mereka itu lebih besar pahalanya dari orang yang infak dan berjihad selepas pembukaan kota Mekah. Enggak sama. Orang yang beriman kepada Rasulullah sebelum pembukaan kota Mekah itu waktu Islam masih lemah. Jadi iman waktu itu siapa yang beriman pahalanya masya-Allah besar pahalanya. Tidak terbanding dengan orang yang Islamnya selepas pembukaan kota Mekah kerana setelah pembukaan kota Mekah semuanya sudah beriman. Idza jaa nasrullahi wal fath wa nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Tahu kan surah ini? Surah An-Nasr. Apa yang Allah bilang? Apabila datangnya kemenangan dan pembukaan kota Mekah. Wa nas, kamu melihat manusia itu masuk ke dalam agama Allah secara beramai-ramai. Karena waktu sebelum pembukaan kota Mekah, orang Mekah itu sangat dihormati. Sangat di takuti karena mereka punya sejarah yang menunjukkan siapa yang menentang penduduk Mekah itu binasa. Apa sejarahnya? Kisah Abraha. Kisah Abraha. Waktu Abraha mau menyerang kota Mekah, dihancurkan dan dimusbinasakan tentera bergajah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang sekeliling kota Mekah itu lagi takut kalau mereka berperang atau menentang orang Makkah. Waktu Nabi SAW menentang orang Makkah, orang musyrikin, orang-orang Arab, lagi nonton dia. Tunggu. Kalau Muhammad itu benar, pasti dia enggak binasa. Pasti yang kalah adalah Quraisy. Tapi kalau Muhammad itu salah, pasti binasa kaya Abraha. Jadi mereka lagi nunggu. Nah, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhasil menawan kota Mekah, itu menunjukkan benarnya dakwah Rasulul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru selepas itu beramai-ramai orang Arab masuk is Islam. Sama enggak orang yang masuk Islam setelah Islam sudah menang dengan orang yang masuk Islam padahal Islam belum lagi menang? Gak sama kata Allah Mereka yang masuk Islam sebelum pembukaan kota Mekah Itu lebih besar pahalanya Kerana mereka beriman kepada Allah sebelum kemenangan Islam Mereka benar-benar beriman kepada wah, wahyu Makanya mereka Nabi SAW khabarkan kepada sahabat Enggak kamu, enggak usah buru-buru Islam ini akan tersebar sehingga seluruh dunia Padahal waktu ketika itu mereka di Madinah cuma beberapa ribuan orang. Belum lagi sampai jutaan. Tapi Nabi bilang enggak usah buru-buru. Islam ini akan tersebar sehingga seluruh dunia. Orang beriman saja kok percaya gitu. Orang yang enggak beriman gimana? Ah, itu apa omong kosong. Itu hanya angan-angan yang Muhammad, mungkin dibilang gitu. Sama kayaknya kita sudah bicarakan pada pertemuan yang lalu. Dalam agama kebaikan agama ini ada orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada agama tanpa dia mengetahui kebaikan dari agama. Allah suruh perintahkan buat berbuat sesuatu, dia ikut aja. Tapi setelah dikaji Rupanya didapati kebaikan itu ada pada perintah Allah Allah melarang makan babi Kita tidak tahu Tapi setelah masuk apa lab Akhirnya ketahuan Bahawa babi itu memudaratkan Dan begitulah seumpama dengannya Setelah Islam itu benar Kita beriman Itu tidak sama dengan generasi sahabat dulu Mereka beriman kepada Allah Benar-benar Tidak -benar. punya lab Tidak punya harta enggak punya kekuatan yang mereka punya keimanan kepada Allah itu imannya para sahabat justru kalau kita mau mencontohi orang dalam beriman contohilah mereka mereka baik sehingga hati mereka menjadi kuat dengannya jiwa-jiwa mereka merasa tenang dengannya dan mereka pun cukup Metegar di atasnya sekukuh gunung sekukugo gu, gunung itu yang kita khabarkan mereka mempertahankan I, iman cukuplah untuk menjelaskan keutamaan mereka dengan firman-Nya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kalian adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk maknu manusia untuk manusia makna ayat tersebut adalah sesungguhnya mereka para sahabat Nabi adalah sebaik-baik umat yang paling bermanfaat bagi yang lainnya. Dijelaskan dalam sahih Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairu ummati al qarnu alladhi bu'ithtu fihim, thumma alladhina yalunahum." Sebaik-baik umatku adalah generasi zaman di mana aku diutuskan kepada mereka kemudian orang-orang yang datang setelah mereka orang-orang yang merenungi manusia pilihan seperti mereka dan membaca perjalanan hidup mereka mengenal kebaikan mereka merenungi akhlak mereka yang mulia seperti menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia sebagai suri teladan mengikatkan diri dengan keimanan takut kepada takut dari dosa dan perbuatan maksiat menjaga diri dari sikap riak dan kemunafikan menghadapkan diri untuk ketaatan ketaatan berlumba-lumba di dalam melakukan kebaikan memperhatikan keadaan diri mereka dan kekuatan iman mereka juga kekuatan ibadah mereka semangat mereka di dalam melakukan ketaatan berpalingan mereka dari dunia fana dan mengadapkannya mengadapkannya mereka kepada hari akhirat yang kekal abadi Maka dari perenungan ini dia akan menjumpai sejumlah kebaikan. Mereka itu contoh dalam semua yang kita sebutkan tadi. Semua yang kita sebutkan tadi dari sudah apa Bermula dari merenungi akhlak mereka yang mulia. Gimana akhlak para sahabat? Mereka masya Allah. Masya Allah. Akhlak mereka cerminan akhlaknya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana sifat mereka takut kepada maksiat? Masya Allah Mereka sangat takut kepada maksiat Bagaimana mereka menjaga diri dari Riyak dan juga kemunafikan? Mereka tanya Malah ada yang nanya ha? uh, apa Huzaifah Ibn Yaman yang menyimpan rahsia Nabi Sehingga Umar Al-Khattab Umar Al-Khattab itu Nanya dia Pergi nanya Huzaifah, "Ya Huzaifah, apa Rasulullah bilang aku ini termasuk golongan munafik?" Itu Umar. Umar radhiyallahu anhu khawatir terhadap dirinya akan kemunafikan. Padahal dia Umar. Orang yang menjadi khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang Islamnya itu menguntungkan agama Islam. Orang yang mana para sahabat waktu sebelum Islamnya Umar masih ketakutan dalam salat. Ibadahnya sembunyi-sembunyi. Pas berimannya Umar Al-Khattab, mereka lagi berani mereka salat di khalayak di waktu di, di hadapan pandangan umum. Itu Umar Al-Khattab yang mana bicaranya pendapatnya beberapa kali sama dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam keadaan gitu kerana takutnya mereka kepada munafik kemunafikan. Umar Al-Khattab lagi nanya Hudzaifah Ibnul Yaman. Wahai Hudzaifah, apa aku ini termasuk dari nama-nama munafik yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hudzaifah lagi bilang ya Umar, aku enggak akan bilang kepada orang pun apa yang disebutkan oleh Rasulullah selepas ini. Kamu enggak termasuk dan aku enggak akan jawab lagi soalan ini sampai sampai kapan pun. Itu Hudzaifah bin Yaman. Tapi menunjukkan Umar itu takut kepada kemunafikan. Padahal dia Umar. Kok kalau kita merasa aman dari kemunafikan itu gimana? Ya kan? orang tandanya munafik tandanya orang yang kuat iman itu dalam hatinya takut kepada syirik dan takut kepada nifaq senantiasa muhasabah aku ini mudah-mudahan Allah menjaga hatiku dari kemunafikan itu imannya para sahabat mereka mengadapkan diri untuk ketaatan dan berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan. Ini juga keadaan mereka. Para sahabat berlumba-lumba dalam Kebaikan. Kita ulang dari baris yang pertama. Melakukan kebaikan, memperhatikan keadaan diri mereka dan kekuatan iman mereka. Mereka sering berlumba-lumba. Kita tahu gimana hadis orang fakir itu cemburu dengan orang kaya. Kenapa cemburu? Karena harta kah? Enggak. Bukan karena harta. Karena ibadah mengadu mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kami ini lagi ketinggalan dari pahalanya. Orang kaya itu meninggalkan kami. Mereka lebih dihadapan dengan pahala-pahalanya. Gimana? Ya waktu kami salat mereka ikut salat. Waktu kami puasa mereka ikut puasa. Tapi waktu mereka bersedekah kami enggak mampu bersedekah. Sedekah. Ajarkan kepada kami Rasulullah gimana apa nasihatnya? Sehingga Rasulullah khabarkan kepada mereka Maukah kalian aku ajarkan amalan Seandainya kamu lakukan Kamu boleh mengalahkan pahalanya orang kaya Dan tidak ada orang yang boleh mengalahkan pahala kalian Melainkan orang itu beramal seperti amalannya kan? kalian Pas salat Sebutlah subhanallah 33 kali Allah Alhamdulillah 33 kali Dan Allahu Akbar 33 kali Itu menunjukkan gimana? mereka sering berlumba-lumba dalam ibadah. Gimana Umar dengan Abu Bakar As-Siddiq berlumba-lumba. Umar bilang, aku senantiasa berusaha menyaingi Abu Bakar As-Siddiq. Tapi setiap kali kalau ada perlombaan yang kalah itu aku. Abu Bakar itu masya-Allah terke depan dia dalam ibadah. Orangnya enggak se segarang Umar Al-Khattab. Umar itu pendekar dia, pahlawan, panglima. Abu Bakar orangnya hatinya lembut, sering nangis. Waktu mau dilantik jadi khalifah, kan Nabi itu sakit. Waktu Nabi SAW kasih tahu para sahabat, Surah aja Abu Bakar ganti aku jadi imam. Kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi saya Rasulullah. Abu Bakar itu sering nangis dia. Bukan kerana sering dibimbangi kalau dia jadi imam, tak bisa dia jadi imam kerana tangisannya. Orang yang hatinya lembut, takut kepada Allah. Tapi waktu berlumba dalam kebaikan sama Umar Al-Khattab, yang ketinggalan Umar, yang menang al Bakar. Ini kan? Itu sifatnya para sahabat. Senantiasa berlumba-lumba dari kebaikan. Nah kalau kita, soft pertama aja sudah enggak berebut. Waktu ada soft pertama yang ruang kosong kan di depan Ya silakan pak, bapak dulu Saya nanti kemudian Itu sifat orang kita Tidak berlumba-lumba pada kebaikan Kalau ada sang fakir yang lalu Ya kamu aja sedekahkan untuk dia Aku nanti kok Gitu kita kan Tidak ada sifat berlumba-lumba pada ketaatan kepada Allah Para sahabat itu Salam aja rebutan ya Kalau sama ketemu Malah malah lumba. Siapa yang duluan kasih salam? Dan setiap kali bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menang itu Rasulullah. Rasulullah yang terawal memberikan salam untuk mereka. Sifatnya berlumba-lumba. Kalau kita saling ketemu, ya apa kabar pak? Salamnya sudah ketinggalan, enggak tahu di mana. Ya, enggak ada sifat berlumba-lumba dalam ketaatan. Jadi waktu kita baca kisah-kisah mereka itu menambahkan keimanan kepada Baik semangat mereka dalam ke, melakukan ketaatan keberpalingan mereka dari dunia fana mereka berpaling dari dunia. Waktu bawa harta rampasan dari uh, Parsi sampai ke Madinah itu harta-harta Parsi itu selamat sampai di Madinah, enggak perlu dari apa escort-escort ataupun pengiring-pengiring keselamatan. Mau jaga harta itu enggak hilang, enggak. Sehingga Omar nangis waktu sampai ke Madinah. Omar nangis. Melihat dari mana dari Parsi itu lewat unta, lewat kuda, lewat apa sampai harta-harta itu di Madinah. Karena mereka para sahabat bilang kalau tidak kerana amanahnya perang kami tinggalin harta Kami enggak mahu harta ini Tapi kerana perang ini sudah menjadi hartanya umat Islam. Kami bawa dia ke Madinah. Mereka waktu melihat harta itu enggak punya nafsu. Harta itu enggak kaya kita dia. Kalau melihat harta, mereka enggak, enggak enggak perlu kepada harta yang banyak. Sehingga kalau enggak kerana amanahnya perang, kerana harta itu sudah menjadi harta rampasan perang dan menjadi hak milik umat Islam, saya kami ambil tinggal aja di Parsi itu. Tapi diambil kerana amanahnya mereka lalu dibawa ke Madinah Al Munawwarah untuk dibahagikan. Ini para sahabat berpaling dari dunia yang fa yang fana. Dan mengadapnya mereka kepada akhirat yang kekal abadi. Okey, itu sifat mereka. Dan banyak sifat yang bisa mendorongnya untuk benar-benar bersuri tauladan kepada mereka dan senang berhias dengan sifat-sifat mereka. Mengingat mereka adalah zikir kepada Allah. Dan merenungi keadaan mereka bisa memperkuat keimanan dan menjadikan hati bercahaya. Jadi kalau di saat kita baca sejarah mereka, itu termasuk zikir kepada Allah. Kerana di saat kita membacakan kisah-kisah mereka, mengingatkan kita kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita punya teman gitu juga bagus. Sebaik-baik teman, waktu kita berteman dengannya, bersahabat dengannya, bersama dengannya, dia mengingatkan kita kepada Allah. Itu sebaik-baik teman. Kalau kita bermusafir, sampai waktu salat, dia bilang, yuk kita salat dulu. Sebaik-baik teman itu mengingatkan kita kepada Allah. Waktu kita makan, doa dulu dibilang. Kita pun doa alhamdulillah. Pas makan, alhamdulillah kita ikut alhamdulillah. Terkadang pas salat kita itu lagi malas-malasan. Ah ha, enggak enggak perlu salat sunat. Kita kan sekarang harus cepat ini. Jadi dilihat teman itu salat dia dua rakaat. Kok temanku salat, aku ikut salat juga. Itu sebaik-baik teman kalau gitu. Apatah lagi kalau bertemankan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kalau walaupun cuma lewat buku-buku bacaan tetapi di saat kita membaca kisah-kisah mereka, mengetahui sifat-sifat mereka, itu mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah meridai para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Sungguh indah ungkapan seseorang kerr ya hadi, fuad sadi. Ulangkan kepadaku cerita tentang mereka, wahai yang mendendang, kerana dengan cerita mereka hati yang berkarat menjadi mengilat. Oh. Dengar cerita para sahabat, hati yang karat jadi berkilat. Menarik ni pantun ini. Eh. Pantun. Dengan cerita mereka hati yang berkarat jadi berkilat. Tempat-tempat untuk merenungi dan mencari riwayat hidup perjalanan hidup mereka adalah kitab-kitab sejarah. Kitab-kitab biografi. Cerita tentang orang-orang yang zuhud. Orang-orang yang wara' dan yang lainnya seperti kitab-kitab biografi sahabat al-isabah fi ma'rifatis sahabah cerita tentang kisah-kisah para sahabat radhiyallahu anhum banyaklah kisah-kisah tentang pengenalan hidup para sahabat cerita tentang orang-orang zuhud cerita orang-orang wara' dan lainnya dengan mengambil manfaat dari riwayat yang sahih di dalamnya perenungan ini bisa membawa pelakunya untuk meniru dan menyerupai mereka dengan baik. Syekhul Islam berkata, barang siapa lebih menyerupai mereka, maka ia lebih sempurna dan barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka ia termasuk golongan mereka. Semua masalah terdahulu yang bisa menambah dan menguatkan keimanan Semuanya di bawah ilmu syar'i yang bersumber dari kitab Allah, sunnah Rasulnya dan segala hal yang bersumber dari kaum salaf ummat ini. Adapun ilmu-ilmu lain selain ilmu syar'i, semua masalah terdahulu yang bisa menambah dan menguatkan keimanan semuanya di bawah ilmu syar'i yang bersumber dari kitabullah dari sunnah rasulnya dari segala hal yang bersumber dari kaum salaf umat isni ini. Apa maksud masalah terdahulu yang disebutkan sebelum ini dari bicara-bicara kita sebelum ini tentang mengenal nama Allah, merenungi keindahan Islam dan mengikuti sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua masalah-masalah itu kembalinya semua ilmu itu bersumber kitab Allah sunnah Rasul dan juga sirah para sahabat sahabat adapun ilmu-ilmu lain secara selain ilmu syar'i seperti ilmu kedoktoran teknik astronomi matematik biologi dan yang lainnya yang banyak dipelajari oleh manusia sekarang ini bahkan perhatian mereka pun diberikan melebihi dari yang seharusnya sehingga banyak dari mereka yang menyibukkan diri dengan mempelajarinya dengan melupakan dasar-dasar ilmu agama termasuk segala hal yang harus diketahui juga memiliki pengaruh yang besar dari dalam menambahkan keimanan bagi orang yang menyibukkan dirinya dan uh, menyibukkan diri dengannya dan mencurahkan perhatian untuk mendapatkannya tetapi dengan catatan jika dia ikhlas mengikhlaskan tujuannya dengan menginginkan kebenaran dan melepaskan diri dari hawa naf, nafsu jadi kalau orang yang bilang saya tak belajar agama pak ustaz dia bilang saya belajarnya ilmu kedoktoran. Seorang lagi bilang, saya Pak Ustaz, bidang saya itu biologi. Yang ini fizik, yang ini matematik. Ada yang bilang, saya belajarnya keduniaan. Tidak belajar agama, cuma keduniaan. Jawapannya, ilmu agama itu terbaik tidak juga menafikan keperluan kita belajar ilmu-ilmu yang lain, ilmu-ilmu alat yang membantu dalam urusan dunia. Tinggal saja seandainya kita belajar ilmu ini dengan hati yang ikhlas, dengan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan inginkan kebenaran, insya Allah dia akan membawa kita kepada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang belajarnya astronomi di saat melihat bintang dia bukan saja melihat keindahan bintang tetapi malah memuji pencipta kepada bintang yaitu Allah Subhanahu wa taala orang yang belajar ilmu kedokteran di saat membelah atau membedah mengoperasi seseorang dilihat bukan sekadar anggota-anggota menyama -anggota manusia tetapi kalau dia ikhlas dalam belajar menuntut ilmu kedokteran itu boleh menambahkan keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga orang-orang yang bercucuk tanam. Orang-orang bercucuk tanam juga begitu. Kalau dia ikhlas dalam bercucuk tanam, dia malah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana di saat dia menanam satu biji benih, dia enggak bisa apa-apa sehingga kan tumbuh sendiri. Itu lagi puji Allah Subhanahu wa taala. Ya. Cuma sekarang ini kita ialah kerana di akhir zaman ini interaksi kita dengan alam ini bukan lagi interaksi secara langsung. Gimana bukan interaksi secara langsung? Kita sekarang kalau mau buah kelapa pergi ke apa? Supermart kan? Enggak lihat pokoknya. Kalau mau makan kangkung cuma ke supermart enggak lihat pohonnya, pokoknya. Jadi kita enggak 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 rasa gimana saat mau tumbuh itu perlu kepada kekuasaan Allah. Gimana manusia enggak material di saat dia waktu memerlukan semua ini yang dia perlu cuma du, duit keluarkan. Di mana kok kebunmu? Kebunku di supermarket. <laughs> Semuanya ada. Kalau tanam durian, kalau orang dulu tanam durian harus nunggu berapa tahun, Pak? Lama 10 tahun, 8 tahun nunggunya baru dapat hasilnya bu buah. Sekarang aduh datang musim. Sehari sudah nah. supermarket ya itu saya mau yang terbaik gini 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 alhamdulillah sudah dapat. Kita enggak interaksi secara langsung dengan anugerah Allah. Kalau dulu waktu mau ke bermusafir harus naiknya kuda. Kuda itu penuh dengan tanda-tanda kekuasaan Allah Gimana makhluk yang begitu hebat, gagah, pantas tapi mau tunduk dia kepada kita arahan manusia yang lemah kaya kita. Waktu mau angkat kakinya aja itu sulit. Tapi di saat kita sentuh ada satu titik di tepinya lagi ngangkat kaki dia bisa kita. Mau berhenti gimana? Mau berjalan gimana? Mau berlari kencang gimana? Allah tundukkan kuda itu untuk manusia. Lalu kita bersyukur kepada Allah. Tapi sekarang kita sudah punya mobil. Pakai kunci, isi bensin, sudah hidup. Kan sudah. Tekan minyak, pergi dia. Tekan brek, sudah berhenti. Kalau rosak ke mana? Bengkel. Bengkel. Jadi kita enggak enggak langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal ilmu-ilmu yang lain ini juga menambahkan hubungan kita dengan Allah. Ha. Karena itu Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita berjalan bermusafir di muka bumi. Lihatlah keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita di sini malah kalau anggur contoh sebagai anggur kelihatan ada anggur kan? Contoh anggur itu enggak ada di tempat kita tapi bisa aja kita makan. Alhamdulillah. Padahal untuk menghasilkan pohon, pohon anggur itu cuacanya, airnya, tanahnya teknisnya semua diperlukan sehingga akhirnya yang terakhir yang paling utama dengan izin Allah dia tumbuh lagi berbuah. Ya kan kita ini sekarang lagi diuji oleh Allah. Karena enggak secara langsung, enggak enggak interaksi dengan nikmat Allah secara lang langsung. Sehingga kalau air sudah sekarang kalau dulu mau air itu minta istisqa ya Allah turunkan hujan. Sekarang kalau buka pipe enggak ada air. Istisqa, enggak nelpon jabatan air kok, bagaimana enggak ada air ini. Dan kecuali udah kering habis, enggak ada satu daerah, oh baru kita istisqa minta dengan Allah. Karena udah mudah. Kan? Air hujan sudah terasa enggak terasa kenikmatannya. Di mana tidak di rumah kita setiap kamar mandi punya air hujan begitu besar gitu. Tuh. Bukan lagi air hujan itu kayak apa? Air terjun. Kenikmatan di rumah kita sekarang. Masya Allah. Dibilang sekarang ini manusia diuji karena semua nikmat yang ada di luar sudah didatangkan, dimasukkan ke dalam rumah. Sehingga generasi sekarang sudah enggak keluar ke alam melihat keindahan alam kerana keindahan alam dibawa masuk ke rumahnya kita mau lihat kebun binatang kan tadi saya lewat kebun binatang kan zoo negara kebun binatang kan zoo negara. sekarang enggak ke zoo negara bisa aja nonton di TV tuh zoo Afrika sudah kelihatan di sini kalau mau air hujan udah ada di kamar mandi Udah mau apa jogging, sudah punya apa gym. Ada semua nikmat di luar sudah ada di sini, ya kan? Tinggal saja bila kita keluar, kok kita jadi kurang memerhatikan kenikmatan di luar? Itu orang ee, Barat sudah punya masalah, kerana mereka sekarang sudah enggak keperluan keluar rumah internet ada. Sekarang mau beli buka Shopee. Ya kan? Online order diantar. Mau apa? Di rumah saja. Sehingga akhirnya mereka interaksinya dengan nikmat Allah itu enggak secara langsung. Jadi pujinya Allah jadi makin berkurang. Itu cabaran sebenarnya. Ya, mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla menjadikan kita ni orang senantiasa memerhatikan. Karena itu saya bilang, walaupun kita enggak belajar agama, tetapi sekiranya ikhlas dalam belajar, semua ilmu itu akan mengingatkan kita kepada Allah, Allah bila kita benar-benar belajar kerana Allah. Betapa banyak orang yang beriman dan bertambah keimanannya kerana menyibukkan diri dengan ilmu kedoktoran betapa banyak orang yang beriman dan bertambah keimanannya kerana menyibukkan diri dengan ilmu kedoktor kedoktoran betapa banyak orang yang menemukan kekuasaan Allah dan ketelitian penciptaannya pada manusia dan segala hal berupa keajaiban penciptaan yang menyilaukan akal dan para menjadikan para ilmuan bingung kehairanan. Waktu saya kuliah mengajar ada satu kelas untuk para doktor di Ampang Putri itu, KPJ Ampang Putri. Kita ada punya satu kumpulan doktor yang mau belajar. Jadi waktu sampai kepada ayat-ayat kekuasaan Allah yang berupa anggota di dalam tubuh manusia, itu saya bilang pada Pak Doktor kalau ilmu ini wahai Pak Doktor Kalian lebih tahu dari saya Karena saya hanya membaca Tapi kalian melihatnya langsung Waktu kalian operasi jantung itu dibawa keluar Kalian melihat gupannya Waktu darah itu dikeluarkan Kamu melihat Kalian lebih tahu tentang ayat-ayat ini berbanding saya Saya mungkin boleh bacakan kepada kalian Al-Quran Ada Al hadis Tetapi melihat keagungan ciptaan Allah pada tubuh manusia Kalian lebih tahu jadi betapa ramai orang yang beriman dan me dan memenambah keimanannya dengan menyibukkan diri ilmu kedoktoran. Tapi mesti ikhlas. Karena kalau belajar ilmu kedoktoran yang paksinya orang-orang yang enggak beriman, mereka akan bilang ini semua keajaiban tubuh manusia. Tapi dari mana manusia dapat tubuh ini? Itu dari monyet dibilang. Kan masalah. Kita beriman ini yang cipta kita Allah. Kalau belajar dari orang enggak beriman pasti enggak ketemu Tuhan dia. Tapi kalau dosen, guru, walaupun ilmu itu kedoktoran, insyaallah menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya waktu operasi itu masyaallah, setiap kali yang keluar di mulutnya adalah zikir, masyaallah subhanallah. Kalau dilihat jantung kan, jantung itu kalau dioperasi dikeluarkan diganti tiupnya itu lagi berdegup di luar dia dup, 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 dup dilihat oh masya Allah masuk masya Allah tapi kalau hati yang enggak beriman dia enggak menambahkan keimanan kita saja enggak pernah lihat gitu degupan jantung secara real gitu kan enggak punya bateri enggak punya kuasa elektrik tapi bisa mengepang siapa yang menjadikan dia gitu Allah Subhanahu wa taala Betapa banyak orang yang menemukan kekuasaan Allah Dan ketelitian penciptaannya pada manusia Dan segala hal berupa keajaiban penciptaan Yang mengilaukan akal dan menjadikan para ilmuwan bingung kehairanan Banyak saja ilmu yang manusia enggak punya jawapan Banyak ilmu yang manusia enggak punya jawapan Tetapi Orang yang tidak beriman kepada Allah akan senantiasa buta. Ne? Sudah tertutup hati mereka. Orang yang beriman, jawapannya cuma satu. Di saat dia bingung, apa jawapannya? Wallahu a'lam. Apa maksud wallahu a'lam? Allah itu lebih tahu. Lebih tahu. Itu itu jawapan yang paling istimewa, special bagi orang yang beriman. Apa dia? Wallahu a'lam. Jadi kalau Pak Ustaz ditanya apa hukum, jawabannya wallahu a'lam itu special. Karena Pak Ustaz enggak tahu. <laughs> itu special jawabannya. Wallahu a'lam. Allah itu lebih tahu. Karena dia mengembalikan jawapan itu kepada al Allah. Jadi kita sudah wallahu alam. Kalau wallahu alam sudah berhenti kan? Belum, insyaallah masih ada sikit-sikit. Allah Subhanahu wa taala berfirman Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya Allah Subhanahu wa taala berfirman juga Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa dan dialah yang membentuk rupa mu dan dibaguskannya rupa mu itu dan hanya kepada Allah lah tempat kembalimu. Ya, perhatikan keajaiban ciptaan Allah. Sering kadang-kadang kita ialah berfikir untuk menambahkan keimanan. Gimana dari rahim seorang ibu lahirnya lima anak sebagai contoh. Rahimnya sama, benihnya juga sama, tempohnya juga sama, tapi yang keluarnya beda. Ada lelaki, ada perempuan. Yang lelaki pula beda rupanya. Yang pertama beda dari yang kedua, yang kedua beda dari yang ketiga. Malah ada yang berkongsi rahim. Kembar dia. Lahir kembar berada dalam rahim yang sama pada waktu yang sama. Tapi waktu keluar lahir dia enggak sama. Ada satu lelaki, ada satu perempuan. Malah ada yang mungkin beda, sama lelaki sama lelaki, tapi beda. Saya punya jiran dekat rumah itu waktu dia pas apa nikah tu agak lewat mendapatkan anak. Waktu saya pertama berjiran dengan dia lagi mohon doa Pak Ustaz doakan. Dia kata insyaallah doakan aja. Alhamdulillah pas beberapa waktu dikurniakan anak, langsung kembar. Yang kembar dua-duanya lelaki, tapi yang keluar satunya kaya rupa ibu, satu kaya rupa bapa. Saya kata Masya Allah itu Allah itu maha adil Waktu nunggunya lama Terus dapat dua-dua itu hatinya senang Si ibu senang punya anak rupa kaya dia Si ayah juga senang punya anak rupa kaya dia Alhamdulillah Allah itu maha kaya dia Maha agungnya Allah subhanahu wa ta'ala Dialah yang memberikan rupa kamu Sebagaimana yang dia mahu Disusun bentuk tubuh Dengan baik, dengan bagus Gimana keningnya, bagaimana rupa hidungnya, gimana matanya, mulutnya, telinganya, susunan itu yang terbaik. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Cuk kalau bayangkan hidung itu lubangnya di atas. Harus jalannya gini nutup kalau hujan, kan? Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan kita sebaik-baik cipta ciptaan. Wa fi anfusikum kata Allah dan pada dirimu afala tubsirun tidakkah kamu melihat dan memerhatikan Demikian pula seorang yang sibuk dengan ilmu-ilmu lainnya Bisa menambah keimanannya sesuai dengan penghayatan Dan usahanya di dalam mencari kebenaran Segala usaha dari awal sampai akhir Ada di tangan Allah subhanahu wa ta'ala Dialah yang memberikan petunjuk Bagi siapa saja yang dia kehendaki Ke jalan yang lurus Justru jangan kita bilang saya enggak belajar di bidang agama untuk menjadikan alasan kita enggak menambah keiman keimanan kepada Allah. Untuk menambahkan keimanan kepada Allah bisa saja dari setiap bidang ilmu yang kita pelajari. Hatta orang yang engineering di saat membina pesawat yang boleh terbang, bisa terbang di, di langit. Itu kalau dia perhatikan akan menambahkan keimanan kepada Allah. Padahal dia itu cuma engineer. Ya kan? Kalau dilihat roket yang naik ke langit gimana? Masya Allah Ahli fizik dengan fiziknya Ahli kimia dengan kimianya Engineering dengan ilmu engineeringnya Pasti kalau dia ikhlas mencari Tuhan Dia akan ketemu Allah Subhanahu SWT Hatta tukang kebun yang bercucuk tanam para petani di kampung juga bisa menambahkan keimanan kepada Allah bila hati benar-benar ikh, ikhlas. Baik. Ilmu-ilmu selain ilmu syar'i ini sama sekali tidak akan berakibat kepada bertambahnya keimanan kecuali jika disertai dengan perenungan dan tafakkur. Apa maksud tafakkur? berfikir berfikir akan ayat-ayat Allah yang berkilauan dan hujah-hujahnya yang nampak jelas tanpa perenungan dan tafakur ini maka hilanglah manfaat yang agung dan buah yang mulia ini pelakunya tidak akan pernah mendapatkan manfaat dengan bertambah kuat dan kukuh keiman keimanan keimanan semua ini menjelaskan kepada kita pentingnya bertafakur dan merenungi ayat-ayat Allah dan segala makhluknya. Merenungi makhluk-makhluk Allah merupakan sebab kedua dari sebab-sebab bertambahnya keimanan ni eh, sebagaimana tema pembahasan berikutnya. Jadi kita selama beberapa minggu ni kita cuma baru sebab yang pertama. Apa dia? Merenungi eh menimba ilmu yang bermanfaat yang bersumber dari kitabullah dan sunnah rasulnya seperti mana yang telah dijelaskan. Tahu sebab yang pertama iaitu ilmu. Jadi insya-Allah nanti kita akan masuk dan sambung pada merenung ayat-ayat Allah yang ada di alam semesta. Ini terkadang orang mereka enggak punya kemahiran untuk merenungi ayat Al-Quran. Bisa saja dia lewat ayat-ayat kebesaran Tuhan. ayat-ayat kita ada satu ilmu sains. Kalau bahasa Inggris, sains itu gimana ejanya? S C I E N C E science ada satu ilmu yang dinamakan science dan ada juga ilmu yang dipanggil sign S I G N tanda-tanda jadi Allah Azza wa Jalla boleh kita merasa keagungannya melalui ilmu science S C I E N C E juga ilmu melalui sign S I G N S tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi di bumi adanya tanda kekuasaan Allah. Di langit adanya tanda kekuasaan Allah. Di laut adanya tanda kekuasaan Allah. Di udara adanya tanda kekuasaan Allah. Jadi kita seharusnya belajar dua-dua bentuk sains ini. Sains yang S C I E N C E begitu juga S I N Gn, S I G N, sign, keagungan tanda-tanda kekuasaan Allah taala. So kalau kita melihat hujan, hujan itu ada sainsnya, tapi hujan juga ada sign yang menunjukkan betapa agungnya Allah taala. Jadi insya Allah pada tanda yang kedua ni kita akan pelajari tentang tanda-tanda keagungan Allah di alam semesta di alam semesta tapi insyaallah nanti kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang ya ada soalan mau nanya alhamdulillah enggak ada alhamdulillah Okey insyaallah kalau tu kita akan sambung lagi pertemuan kita pada yang akan datang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan keimanan kita dalam apa jua situasi dan keadaan Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan keimanan kepada kita. Wallahu Taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu alaik. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.